Хуымӕллӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 30 азӕй фылдӕр бындурон цалцӕггонд нӕ уыд. 2025 азы январы дзы райдыдтой куыстытӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бӕстыхай цӕттӕ уыдаид июны, фӕлӕ абон дӕр йӕ дуӕрттӕ нӕма байгом кодта. Фарстайыл ӕрныхас кодтой аппаратон ӕмбырды республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ. Рӕвдауӕндон цӕттӕ цӕуылнӕ у ӕмӕ сабитӕ цалцӕггонд бӕстыхаймӕ кӕд рацӕудзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Хуымӕллӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг Туаты Алан кӕсы цалцӕггонд бӕстыхаймӕ. 80 азӕй абонмӕ бындурон рацарӕзт нӕ баййӕфта. Кусджытӕ йӕм зылдысты хи хъарутӕй, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ бӕстыхай дӕр хӕлд. Йӕ ныккӕнд донӕй дзаг кӕнын райдыдта, къултӕ схъуына сты, згъӕлын райдыдтой, ранӕй-рӕтты афаз сты. Уый аххосӕй фыццӕгӕм уӕладзыджы кусыны фадат нал уыд. Ивгъуыд аз январы рӕвдауӕндон райдыдтой цалцӕг кӕнын. Аскъуыдтысты, згъӕлдысты цы мидӕгӕй цыдти, згъӕлдысты, мӕнӕ куыд фезгъӕлынц, афтӕ уже кирпичтӕ разынди. Мӕнӕ уже цас нӕ кусӕм, уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕ мӕнӕ нӕ сыхаг хъӕутӕм радтам, мӕнӕ Бруты хъӕумӕ, Ног Батохъойы хъӕумӕ, Беслӕны хъӕу, дыууӕ сабидонмӕ. Фӕлӕ ис ахӕм бинонтӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ, се ппӕтӕн амалмӕ фадат нӕй, цӕмӕй се сфӕлтты ласой. Ме афтӕмӕй мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд байгом стӕм. Бӕстыхайӕн баивтой йӕ сӕр, сног кодтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, ногтӕй баивтой дуӕрттӕ, пъолтӕ, сӕвӕрдтой сантехникӕ. Планмӕ гӕсгӕ объект хъуамӕ цӕттӕ уыдаид июны, фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компани нысангонд ӕмгъуыдмӕ нӕ фӕци цалцӕг. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани хъуамӕ фӕуыдаид куыст июны мӕйӕ фарон, фӕлӕ куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй йӕ куыстӕн нӕ фӕци. Цыдӕр хъындзинӕдтӕ дзы уыди, мӕрдтӕккӕ уыдон в общем аразынц. Къултӕ афаз сты ранӕй-рӕтты. Куыстытӕ цы технологимӕ гӕсгӕ кодтой, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдысты, мӕрдтӕккӕ сӕ раст кӕнынц. Йӕ дарддӕр ӕвдауӕндон хъуамӕ байгом кӕна январы кӕронмӕ. Уӕдмӕ хъуамӕ аиуварс кӕной ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Райхалинаг ма у бӕстыхайӕн йӕ алфамблай фӕзуаты фарста. Районы ахуырады управленийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ дӕр бынат снывыл кӕнынӕн ӕлхӕд сты. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.